baby, uyathetha? Can you please get me a glass of water? Oh wow, you look great today, babe. But I don't feel so great, babe. Uzaba right isithelo sam. Yeah, I must tell you, I'm listening. Okay. Anyway, baby, if you need anything, just shout. Okay, you must. When's the doing, baby? Alright. When's the doing? All this time, Natalie. Natalie, all this time, ubusaza wangixeleni. Uthethanga ntoni? You're not making any sense. Natalie, man. Cut the bullshit. Who the hell is Sean? And what the fuck did they do with my sister? Andizokwazi ukuxelela thina ndicela undixolela andizokwazi. Natalie, I said, who the hell is Sean? Uyalimaza. Who is he? He's my cousin. He's your what? My cousin. Come again. uSean nechoms zakhe bayi-dangerous kakhulu. You don't wanna cross them. Damn it, Natalie, man. Sekulate ngoyibona nalonto. They've already crossed me. And Natalie, nobody lays a hand on my sister and walk free. Now tell her umpilo Natalie. Kwenzeke ntoni? Baby, ndiyabazi uSean. Bayireason yoba ndize apha edutywa. Ukuze edutywa yeyona ndawo yokugqibela abanokucinga uba ndingaza kuyo. Nana, ukubona kwam uhamba nabo ngaseBuilding Store. Ndavele ndayiqonda into yoba bayayazi ukuba ndideyitha nabani. Soy. This for my ezo zinja. And they're going to pay for this. Hayi, kodwa nana, ndiyakucela ungenzi into ezasifaka engxakini kwakhona. Kodwa nami Natalie. Khangixelele ngabantu. Ndandisoyika thina. Bandixelela uba if ndingaxelela nabani na, bazababulala abantu endibathandayo. Ndimshiye esibhedlele. Is she alright? Urayithi. Ndimshiye nomusa phaya. Ngicela umusa uba kwenzeke ntoni? Hayi andinixelelanga qha ndithe sifumene i-accident and now urayithi. Sure. Gcina ngolohlobo. Sifumana zisijezi. They're gonna pay for this. Oh, honey. They pissed up on the wrong trees. I sent to the sister. Cishiya.